Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hangi işaretten yeni köpek balığını tanıtacağım. Bu köpek balığını yeni aldım. Hemen bilgilerine bakalım. Hemen büyüyor. Özel gücü elektrik şoku verebiliyor. Bu canavar çok hızlı büyüyormuş gerçekten arkadaşlar. Yani ben oynadığımda da öyle oluyor. Mesela 10 seviye oluyorsun. Sonra diğer oyuna başladığında tekrar 0. seviyeden başlamak zorunda oluyorsun. Şimdi görürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu köpek balığı yani diğerlerine göre bayağı bir ucuz. 25.000 YTL. Şöyle elektrik veriyor. Çok iyi bir köpek balığı arkadaşlar. Hemen büyüyor. İsterseniz hemen bir seviye hemen gördüğünüz gibi seviye atladı arkadaşlar. İlk seviyeye atlamanız 1 dakika bile sürmüyor yani. Böyle arkadaşlar. Hemen bir seviye daha atladı. Elektrik şoku verdiği balık hareket edemiyor. İnsanlarda da öyle arkadaşlar. Mesela şöyle kaçamıyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Yani şöyle çok iyi bir özelliği var. Her şeyi yiyebiliyoruz kolayca. Arkadaşlar biraz büyüyüp oraya gitmek istiyorum. Onun için şu an balıklara yiyorum. Şöyle deniz anasını da yer göstereyim arkadaşlar. Çok iyi bir köpek balığı arkadaşlar. Öneriyorum hepinize. Ben çok beğendim arkadaşlar açıkçası. Diğer köpek balıklarının daha özelliği olduğu için daha güzel bence. Bir seviye daha atladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kankamla yeni bir video çektik. Onun kanalından paylaştık. Kankamla birbirimizi ne kadar tanıyoruz. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Çok da yani olduğundan bayağı bir büyük oluyor. Bir oynayışta 10 level olabiliyoruz arkadaşlar. Kaplumbağa sürüsü buldum arkadaşlar. Arkadaşlar 8. seviye oldu. Deniz anasına elektrik şoku da veremiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gücü de var arkadaşlar. Şu ikisini düşürebiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da hemen şöyle kenardan yiyelim. Şöyle yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Söylediğim gibi çok iyi bir köpek balığı. Elektrik verince sıkamıyor öyle arkadaşlar. Çok iyi de para kazanıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim bu yüzden.
benimkinden aynısındaydı arkadaşlar. Onu da yiyebiliyor yani. O köpek balığını kaplan köpek balığı da yiyebiliyor. Onun videosunu da atarım arkadaşlar, isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi 10 leveliz. Gidiyorum. Penguenler de bizden biraz elektrik alsın. Bomba atıyorlar arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani orada darmadağın etti etrafı. Şu an büyüdükçe de elektrik vermesi daha da güçlü oluyor, yani şöyle oluyor. Daha uzun mesafeli oluyor yani. Öyle diyeyim ben size. Sığmıyor arkadaşlar bazı yerlere. Arkadaşlar bir tane daha benden. Hemen yiyorum. Sığmıyor arkadaşlar. Resif gibi bir köpek balığı olsa hemen sığıyordu normalde. Arkadaşlar hemen şu alttakini de kırmayı düşünüyorum. Onu da yedik arkadaşlar. Tadı damağımızda kaldı. Arkadaşlar bu sefer üstüne atlamayı tercih ettim. Arkadaşlar çok büyük böyle. Arkadaşlar büyük beyaz köpek balığını da yiyebiliyor yani. O derece güçlü. Hani bir tane büyük en altlarda var. Onları yiyemiyor arkadaşlar.
Büyük yengeçin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Kapışalım. Arkadaşlar yani öldüremesek de savaşmayı denemeliyim. Öncekinde yani yapamadım. Bu sefer de bir kere sizle denemeyi düşünüyorum. Elektrik almıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Kaçıyor arkadaşlar. Durmadan kaçıyor yani böyle. Şurada da arkadaşlar göstereyim. Bunların üçlüleri vardı. Nerede? Bunun bir altında. Şurada dalayım. Neredeydi arkadaşlar? Yoktur arkadaşlar, orada üçlü altın kutusu vardı. Yine öldük arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.